jutak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Etal jān jea eo kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro jeid im jatid raar kobatok ilo raelepen rainin. Hallelujah. Eḷean Irooj eṃṃan, ilo ke an eṃṃan. Ejukid eō, emour eō, lọmọọr eō ilo iien ejiṃwe. Ej pād im ba āinwōt jān kautiej kōn jerbal ko an reṃṃan. O lale an Irooj eṃṃan. Ilo ke an eṃṃan. Ejukid eō, emour eō, lọmọọr eō ilo iien eo ejiṃwe. Ej pād im ba āinwōt jān kautiej kōn jerbal ko an reṃṃan. Ekwe, o ekwe. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Hallelujah. Amen. Ej pād ilo ia? Ej pād ilo peiṃ, im ej pād ilo neeṃ, im ej pād ilo aolepen aṃ. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Hallelujah. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ im ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Come on, ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin? Kaṃṃoolol Anij kōn juon Sunday eṃṃan. Ijellọkin aṃ naaj kar kikiḷọk wōt, im kikiḷọk wōt, im kikiḷọk wōt ñan indeeo. Kwaar kōjnọnọ bwe kwōn kobatok, bwe kwōn kautiej Anij. Amen. Im ej juon men in ṃōṇōṇō. Ebajeet kōnke eñin ej Anij eo arro kōjro ej itok bwe kōjro en kautiej e. Kōjro jab itok kōjro en kautiej bar juon, ak kōjro ej itok bwe kōjro en kautiej King im king, Irooj im irooj. Amen. Im eḷap ad ṃōṇōṇō bwe jej maroñ in pād ijin im kaṃṃoolol Anij kōn juon Sunday eṃṃan. Amen. Hallelujah. Ekwe, ña ijaje ewōr ke announcement? Ekkar ñan media, ejjeḷọk announcement. Ak ña ikōṇaan bōktok wōt kōjjeḷā kein ilo naaj 11 kab 13 raan, ej juon encounter ñan aolep ri tōl ro, ro rej tōl ilo aolepen extension kein emān ilo Northwest Arkansas, jān Rogers tok ñan Fayetteville. Enaaj kōṃṃan encounter eo aer ilo 11 raan ñan 13 raan. Im sign up sheet eo epād jeṇelik, kwōkōṇaan pād ilo encounter in, kwe ri tōl, ekwe, sign up etaṃ, im kwaḷọk ke kwōnaaj pād ilo iien in. December 9 ak 6 raan, aolep ren ba 6 raan. Doctor James Marocco enaaj pād ijin, enaaj kōṃṃane iien banquet eo an ippān aolep eklejia kein. Ālikin an ej pād ijin enaaj ilọk ñan Enid, im aolepen site ilo Oklahoma renaaj kobaḷọk im barāinwōt kōṃṃane. Ak jekōṇaan kōpeḷḷọk invitation in ñan aolep. Ej 6 raan in December. Ñe kwōj jañin kar meet e, rikaki in jemedwōj im ej founder ak ej rikaki eo im ej lale aolepen eklejia kein an KC, kobatok rikaki rein jined im jemed. Ekwe juon in iien bwe kwōn itok im meet e rikaki in jemed. Enaaj pād ijin 6 raan im eṃṃakūt ñan Enid ilo ālikin wōt banquet ṇe. Amen. Allow him, ippān eo an ajri, enaaj kōṃṃan ilo Jādede in ej itok. Jej ba Halloween, jej ba allow him, allow Jesus. Amen. Im jekōṇaan kōpeḷḷọk invitation in, ñe kwōj kōṇaan bōktok ajri eo nejiṃ bwe en involve ilo ippān in an ajri Jādede 4 ñan 8 awa. Amen. Enaaj lōñ candy renaaj ajej, enaaj lōñ ṃōñā, elōñ barāinwōt game ñan ajri rein ilo ṇe Jādede. Im jekōṇaan kōpeḷḷọk invitation in ñan kajjojo ṃaṃa im baba, ewōr nejiṃ ajri, bōktok er bwe ren bōk kuṇaer ilo iien in an ajri. Enaaj lōñ booth ko renaaj jutak ijeṇe ilik, ak ilo ijeṇe ṃaan. Aolepen station ko an aolep rein rej pojak in bōk kuṇaer ilo iien in an ajri. Ej drive through, koba, walk in. Allow him. Amen. Okay, ña ij kwaḷọk invitation in, im flyer in, ñe epojak, renaaj jino aer pass out e ñan aolep ṃaṃa im baba. Ekwe, about er kein ej kōjjeḷā ko, raan in service ko rej wōnṃaanḷọk wōt, jān Ṃande ñan Ṃande, ilo raan in Wōnje Holy Ghost Night, ej kōṃṃan 6 jimettan, ilo Wōnje otemjej, im ilo service ko an kōrā, ej barāinwōt kōṃṃan ilo 6 jimettan, im ilo Bōḷaide ej an youth, ilo 7 awa. Ña ikōṇaan rōjañ aolep ṃaṃa im baba, ñe ewōr nejiṃ youth, im kwōj kōṇaan bwe ḷadik eo nejiṃ, ak ledik eo nejiṃ ren rōḷọk, bōktok er. Juon in men ej bōk jikin ioon youth rein nejidwōj. Kwōjjab kōṇaan bwe en involve ilo ijoko me kwōjjab ṃōṇōṇō kaki. Amen. Kwōkōṇaan bwe en involve im jeḷā Anij, ekwe bōktok er. Elōñ iiō remootḷọk, elōñ jet ṃaṃa im baba raar dike an ajri ro nejier itok im kobatok ippān youth rein. Rainin ajri rein rejako kōn ta eo me ebōd arro kōṃṃane, decision eo ejiṃwe. Ear ḷōmṇak ta eo rej kōṃṃane, enaaj bōktok bar juon wāween. Ak ña ikōṇaan encourage aolep ṃaṃa im baba. Kōjro en bōktok ajri ro nejid bwe ren jino aer involve ilo ṃweo iṃōn Anij. Amen. Amen. Hallelujah. Ekwe er kein ej kōjjeḷā ko. Ñe bar wōr kōjjeḷā, jenaaj bar karoñ kōjwōj ilo media, social media, im barāinwōt ilo adwōj karoñ doon ilo kajjojo iien prayer meeting kein ilo aolep jibboñ otemjej. Aolep jibboñ otemjej karoñ men ko me rekāāl im rej bōk jikier. Amen. Rikaki eo jemed ej pād ilo Arizona ilo tōre in. Im ña ij kajjitōk bwe jen kotak wōt ilo jar. Ewōr juon ippān ej kōṃṃan ilo Arizona. Ej anniversary. Im jen kotak erro ilo aerro travel. Im kōṃṃane kūr in Anij ej kūr erro ñan kōṃṃane. Ekwe, er kein ej kōjjeḷā ko. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jej itok bwe jen bōk daily seed eo ad ilo raelepen rainin. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan 2 Korint 8 jebta. Ña ij riit jilu eoon ilo ad kōpooj būruod ak kōpooj seed ko jej itok bwe jen katōki. Ine eo me kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake. Aolep ren ba tōmak. Ke ri-Maui raar tōmak kōn Arkansas, rainin ewōr juon eklejia ej bōk jikin. Ak eḷapḷọk jān juon eklejia, elōñ eklejia ko rej bōk jikier rainin. Kōn ta? Kōn ta in me kōjro ej kōṃṃane ilo kajjojo iien. Im ña ij wōnṃaanḷọk im riiti ilo ad kōpooj būruod ñan plant seed ilo raelepen rainin, ej ba, ro jeim im jatūm, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak kōn jouj eo an Anij. Kōm kōṇaan jeḷā kōn men ko retōprak kōn jouj an Anij ilo eklejia ko ilo Macedonia. 2 eoon, raar kanooj eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Innām meñe raar jeraṃōl, ak raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Amen. Ña ij reilikḷọk im kalimjek wāween an kar eklejia in jutak. Jān ijin ewōr 64 extension ko jej pād ie rainin. Kōn ta? Kōn seed in kwōj katōke. Kar juon ilo mainland, rainin ewōr 64 extension ko jej pād ie kiiō. Amen. Im emaroñ in bōktok eoon in ñan kōjro ilo raelepen rainin, ej ba ijin, raar kanooj eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ eḷap. Innām meñe raar jeraṃōl, ak raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Kwōjeḷā ebajjeet? Kōnke rejeḷā secret eo ilo leḷọk, ilo aer plant seed. Armej renaaj itok ñan lọmọọr im mour kwōjarjar. Armej renaaj itok im jeḷā Anij. Amen. Armej renaaj itok im ukeḷọk. Ebajjeet? Kōnke kōjro maroñ in bōk ijo kuṇaarro ñan plant seed. Ine eo kōjro tōmak kake. Ilo eklejia in ewōr jilu ine ko jej tōmak kaki. An armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Amen. An armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in. Ro jeim im jatim, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak kōn jouj eo an Anij. Kōn jouj eo an Anij. Rainin jouj maroñ pād ijin. Amen. Kōn jouj eo an Anij, jouj maroñ koba ippān doon āinwōt juon eklejia. Ilo ad ta, ilo ad kat ine. Im 3 eoon ej ba, imaroñ in ba kōn er bwe raar leḷọk joñan wōt aer maroñ, aet im ḷapḷọk jān joñan aer maroñ. Jān kōṇaan ko aer make, raar kanooj akweḷap im kajjitōk ippaṃ bwe ren maroñ leḷọk kuṇaer ñan jipañ armej ro an Anij ilo Juda. Amen. Im kōjro ej itok bwe kōjro en ekkat ine. Tōmak kōn ro nukuṃ. Kwōmaroñ in pād ijin, ak ro nukuṃ rej itok ñan lọmọọr. Jān ia? Jān kajjojo state. Amen. Ro nukuṃ remaroñ in itok im jeḷā Anij. Bajjek kwōj bōk ijo kuṇaaṃ im kōṃṃan bwe gospel eo en tōpar armej ro nukwōd. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, ilo ad itok im ekkat ine ak plant seed. Hallelujah. Ine eo kōjro jab ṃuri, ine eo kōjro tōmak Anij kake. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, ilo arro itok im ekkat ine. Kwōpojak kōn leḷọk eo aṃ ak ine eo kwōj katōke ilo raelepen rainin. O ikōṇaan bwe kwōn claim e ta kwōj pojak in katōke ilo raelepen rainin. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn seed kein kōmij itok bwe kōmin plant ak katōke. Elōñ ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im ilo am katōk ine in kōmij tōmak bwe juon raan Irooj renaaj itok ñan lọmọọr. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak, ro rejjab maroñ. Kōṃṃan bwe jeraaṃṃan in en pād ioom. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Amen and amen. ḷọk juon ṃōttan 10. Men in joortak ko jet ñan ij riiti jilu eoon ko ak ruo eoon ko jān naan kein an Anij. Jet eoon ko emakijkij ear kakeememej doon. Amen. Ewōr jet ekōṇaan jeraaṃṃan. Ewōr jet ekōṇaan jeraaṃṃan. Ñan ij riiti ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10. Kab men in joortak ko jet. Juon ṃōttan 10 ej kien im ej pokake. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo 9 eoon ej ba, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak. Aolep ren ba obrak. Renaaj obrak im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Ejjeḷọk amen. Renaaj obrak im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Eñin ej jeraaṃṃan. Ñe kwōnaaj juon eṃṃaan im kōrā in kautiej Anij ilo aṃ kōjenolọk ijo an im pokake, kwōnaaj jeraaṃṃan. Ebajjeet naan kein an Anij rej ba ijin. Kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkaj leen jikin kallib ko aṃ. Ilo iien ko etto jekein leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko me jej kōṃṃani ilo ad ekkat im tap men in mour. Ak rainin ej ilo jikin jerbal eo arro. Amen. Ej ba eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ, iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan enaaj bōk jikin. Ebajjeet, kōnke kōjro ej armej in kautiej Anij ilo jeraaṃṃan ko ad. Amen. Kwō juon eṃṃaan im kōrā in kautiej Anij ilo jeraaṃṃan eo an. Im ej ba ilo 10 eoon, eḷaññe kwe im ña kōjro naaj kōṃṃan āindein, ej ba innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak. Meḷeḷein juon ṃōttan 10 ej kien im ej pokake. Im ilo arro pokake kōjro ej itok bwe kōjro en kautiej Anij ilo arro leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Amen. Ilo bok in Malakai ej barāinwōt kōnono kake ilo ad kautiej Anij im leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Kwō pojak in leḷọk juon ṃōttan 10 eo aṃ ilo rainin, ekwe lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im jouj jenaaj bōk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Anij. Oh, Jesus. Elōñ ke jidik jab jāne, lelōñḷọk. Kalikkar ñan ajri rein. Renaaj lewōj juon aṃ envelope ilo raelep in rainin. Jouj im kakōḷḷe etaṃ ñan kwaḷọk etke eaorōk bwe jen lukkuun kakōḷḷe im serious ilo ad kanne envelope kein. Ke ilo jeṃḷọkin season, ej wōj aṃ statement, kwōmaroñ in file ilo income tax eo aṃ. Kwōj jab kōṇaan bwe kwōn luuji ta in kwōj kōṃṃane ilo aṃ kōṃṃane ta eo me eaorōk jejjet. Likūt first name eo aṃ, last name eo aṃ, im kōṃṃane ta eo kwōj kōṃṃane ilo aolepen line kaṇe ilo pepa ṇe. Im address eo aṃ. Kakōḷḷe address eo aṃ. Bwe en eṃṃan an wōj aṃ statement. Hallelujah. Ekwe jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan ko kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan armej rein āinwōt aṃ kwaḷọk ilo naan ko aṃ bwe kōmin kautiej eok jān jeraaṃṃan kein aṃ. Kōjeraaṃṃan pā kein repojak, ro rej jab maroñ. Ilo etan Jisōs, kōjeraaṃṃan kōm, koṃṃool. Amen and amen. Jisōs, koṃṃool tata kōn mour eo aō. Kōnke imaroñ ṃōttan rein rej tōmak ilo eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Men in ej men in aō likkōmjāje. Ekōṃṃan bwe in lukkuun jepḷọk awa im minit im second ilo aō mour. ñan 1 Korint 3 jebta 16 ñan 17. 1 Korint 3 jebta 16 ñan 17. Ewōr jet epojak in roñjake message eo an Anij. Hallelujah. Amen. 1 Korint 3 jebta 16 laḷ wōj ñan 17. Im jab lo, jenaaj wōnṃaanḷọk im kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Koṃ kanooj jeḷā bwe koṃ tempeḷ an Anij, im Jetōb an Anij ej pād ilo koṃ. Kōn men in, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempeḷ eo an Anij, Anij enaaj kọkkure e. Bwe tempeḷ eo an Anij ekwōjarjar, im koṃ tempeḷ an Anij. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Ilo am itok im roñjake naan eo aṃ ekwōjarjar. Kwōj ba naan eo ekkar jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpar. Ña ij jar bwe anointing eo aṃ en itok ioon armej rein. Meḷeḷe eḷaptata, Irooj Anij, ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan eō, kōjeraaṃṃan er. Katakin eō, katakin er. Jetōb Kwōjarjar eṃṃakūt jān bōro ñan bōro im kōnono ilo būruō ilo raelepen rainin. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, kōn ta in kwōj pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs. Amen and amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Eḷap bwijin kabbokbok ñan music. Amen. Āinwōt kabbokbok kaṇe rej mādedeḷọk. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan music rein ilo aer kate er. Amen. Ewōr juon men ña ij kōṃṃane kiiō ilo aolep Sunday, ña ikōṇaan kile aolep volunteer rein rej bōk kuṇaer. Ñe jej maroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep volunteer rein rej bōk kuṇaer ilo ministry. Wow, kaṃṃoolol Anij. Likao rein rej bōk kuṇaer ilo parking lot, likao rein rej bōk kuṇaer ilo media. Im aolep ministry kein rej involve. Ñe kwōkōṇaan involve, ekwe, sign up ko kaṇe jeṇe tulik. Ba ña in juon ikōṇaan bōk kuṇaō ilo ministry kein rej bōk kuṇaer. Amen. Hallelujah. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo rainin ej ba Tempeḷ eo an Anij. Im leta eo jinoin tata ñan armej in Korint ilo aer kọkkure tempeḷ eo an Anij. Im ilo New Testament ekkā an waḷọk bwe eklejia eo an Anij ej tempeḷ eo an Anij. Amen. Ilo New Testament ej kwaḷọk im kakliere. Kōj armej ro jej tempeḷ an Anij. Ilo 1 Korint 3 jebta ej kab ṃōj arro riiti im wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin. Ej ba koṃ kanooj jeḷā bwe koṃ tempeḷ an Anij. Im Jetōb an Anij ej pād ilo koṃ. Amen. Meḷeḷein kōj armej jej tempeḷ an Anij. Im Paul ej kwaḷọk ijin bwe kōj jej tempeḷ an Anij. Amen. Ej ba eḷaññe jabdewōt, o, joḷọk bōd. Koṃ kanooj jeḷā bwe koṃ tempeḷ an Anij, im Jetōb an Anij ej pād ilo koṃ. Ilo bar juon wāween, kōjro maroñ in ba kōjro ej ri Kristian. Ak ñe kōjro ban kōjparok tempeḷ eo an Anij, innām kōjro ej kọkkure tempeḷ eo an Anij. Kwōmaroñ in ba ta meḷeḷein, rikaki? Ilo aṃ kōṃṃani ta ko kwōj kōṃṃani ñan treat e ānbwinnem, emaroñ in kọkkure tempeḷ eo an Anij ilo mour eo aṃ. Āinwōt ta? Ñe ejjab ekkar ānbwinnem bwe kwōn daak kola, kabōjrak aṃ daak kola. Amen. Ebajjeet, kwōmaroñ in kọkkure tempeḷ eo an Anij ilo mour eo aṃ. Amen. Ñe ejjab ekkar ānbwinnem ñan daak dān ko me rejjab ekkar ñan ānbwinnem, innām kabōjrak aṃ daak ta ko kwōjjab aikuj in daak. Amen. Ebajjeet ej ba ijin ilo bok in Korint 1 jebta im 3 eoon ej ba koṃ kanooj jeḷā bwe koṃ tempeḷ an Anij. Im ejjab men in wōt, ak Jetōb an Anij ej pād ilo koṃ. Amen. Jetōb in Anij ej pād ilo koṃ. Paul ej kōnono kōn tempeḷ in eo an Anij ilo bok kein ruo, 2 Korint 6 jebta im 16 eoon, im barāinwōt Epesōs 2 jebta, 19 ñan 22 eoon. Jen lale ṃōk 2 Korint 6 jebta im 16 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ta tempeḷ eo an Anij im ekjab ko an ri pegan remaroñ in rejetake doon ke? Bwe kōj jej tempeḷ eo an Anij emour, āinwōt an Anij make ba, inaaj jokwe ippān ro do im pād ibwiljier. Inaaj aer Anij im renaaj armej ro aō. Meḷeḷein kōjro ej tempeḷ an Anij. Ijo Anij ej jokwe ie. Im bwe Anij en continue jokwe ilo mour ko ad, jej aikuj kōjparok tempeḷ in. Amen. Kōjro ej stewardship, ri bōk eddoin tempeḷ in. Amen. Ebajeet ijo Anij ej jokwe ie in. Elōñ rej ba Anij ej jokwe ilo iṃōn kabuñ ko aet. Ak eḷapḷọk ej jokwe ilo mour ko ad. Amen. Ñan bar riiti bwe en clear. Ta tempeḷ eo an Anij im ekjab ko an ri pegan remaroñ ke rejetake doon? Bwe kōj jej tempeḷ eo an Anij emour, āinwōt an Anij make ba, inaaj jokwe ippān ro do im pād ibwiljier. Inaaj aer Anij im renaaj armej ro aō. Piter ej barāinwōt kōnono kōn tempeḷ in. Im ilo aolepen eoon kein, jān 3 eoon ṃaan wōj ñan 17 eoon, ej kwaḷọk ruo men ko rekauwōtata im remaroñ in waḷọk. Nōṃba 1, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempeḷ eo an Anij, Anij enaaj kọkkure e. Amen. Ej ba ijin, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempeḷ eo an Anij, Anij enaaj kọkkure e. Im ej waḷọk ilo 17 eoon. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Ej ba kōn men in, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempeḷ eo an Anij, Anij ej kọkkure e. Meḷeḷein kōjro ej aikuj kōjparok tempeḷ in. Kōjro jab aikuj ikkure kake. Kōjro ej wonder etke men kein rej bōk jikier. Kōnke kōjro jab kōjparok tempeḷ in. Im Paul ej kōnono kake ijin. Ñe kwōban kōjparok tempeḷ in, Anij enaaj kọkkure eo ej kọkkure tempeḷ in. Ej ke juon naan eo ekajoor ñan kōjro? Aet, ebajeet, kōnke ijo Anij ej jokwe ej ilo mour ko ad. Ej ba kōn men in, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempeḷ eo an Anij, Anij ej kọkkure e, bwe tempeḷ eo an Anij ekwōjarjar. Im koṃ tempeḷ an Anij. Ta kōṇaan eo an Anij? Bwe jen kōjparok tempeḷ in. Ta kōṇaan eo an Anij? Kōṃṃan bwe tempeḷ in en kwōjarjar. Amen. Ak kōn ta ko jej kajjioñ in feed-itok tempeḷ in, ej kōṃṃan bwe Anij en jab ṃōṇōṇō. Anij en bōk mejān im jab kalimjek ijo ej pād ie. Naan in kọkkure ak destroy ej itok jān kajin Greek. Meḷeḷein joḷọke, kōjepepeḷọk im kọkkure. Naan in ej waḷọk ruo katten ilo aolepen eoon kein. Eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempeḷ eo an Anij, Anij ej kọkkure. Naan kein ilo eoon kein eboktok ñan kōj ruo kajjitōk ko. Im kajjitōk eo jinoin tata, ewi wāween ad kọkkure tempeḷ eo? Nōṃba 1, ilo ad le kabuñ ak kakabuñbuñ. Amen. Eñin ej problem eo ear waḷọk ilo Rom ak ilo Korint. 1 jebta 1, 10 eoon ñan 13. Ekar kōṃṃan men in an armej jab naajdik jetōb ko aer. Ekar kōṃṃan men in bwe armej ro ren ettoḷọk jān Jetōb Kwōjarjar. Im Paul ej kakkōl eklejia ko ilo Galetia kōn aer kọkkure doon. Amen. Ijo ewōr kabuñbuñ ie, tempel eo an Anij ej rupe. Im ruo men ko ña ij loi, tōmak im katak ko rowaan. Amen. Im Piter ej kwaḷọk naan in kakkōl ñan ri kanaan waan rein. Elōñ renaaj ḷoor mour ko aer rūttoon. Paul ej barāinwōt kwaḷọk naan in kakkōl kōn ro renaaj tōl armej ro ñan jorrāān ilo aer riab er im kareel er. Im ej kwaḷọk ilo Jerbal 2 jebta, ak 20 jebta, 29 kab 30 eoon. Ña iban riiti, kwōnaaj rọọl im riiti ilo kapijuknen. Jetōb Kwōjarjar ear barāinwōt kakkōl armej kōn katak ko rowaan. Amen. Kōn katak ko reita rowaan. Ijo ej waḷọk katak ko rowaan ie, tempel eo an Anij ej rupe. Jerbal ko an juon eo ejouwan ak lazy. Āinwōt juon eo me ejjeḷọk men eṇ ej kōṃṃane, kọkkure ej bōk jikin. Jabōn Kōnnaan 18 im 19 eoon ej ba ijin. Solomon ej lukkuun kaalikkar jerbal ko an juon armej eo ejouwan. Im jen lale ṃōk ilo Jabōn Kōnnaan 24 im 30 eoon. Laḷwōj ñan 34. Ej ba, iar etetal ilo juon jikin kallib, im eo ejouwan im bwebwe eobrak kōn mar ko relōklōk im wūjooj ko raettok. Oror in dekā eo ej kapooḷe ejorrāān. Iar kalimjeke im ḷōmṇak kake im ekkatak jāne. Kwōn etal wōt im kiki raan. Etal wōt im kiki. Kwōn bokpā im kakkije jidik, bōtaab ilo iien eo kwōj kiki, jerata enaaj itok ioom āinwōt juon ri kọọt eo elōñ kein an ire. Amen. Solomon ej kaalikkar bwe jerbal ko an juon armej eo ejouwan ej waḷọk ijin. Jej aikuj jet ro reniknik ilo aer jerbal ñan Anij. Ijellọkin ad jouwan, jej aikuj āinwōt ro rej tōmak im kijenmej ilo jerbal in. Hibru 6:12 ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, kōmij jab kōṇaan bwe koṃwin jouwan, ak kōm kōṇaan, ak koṃwin āinwōt ro rej tōmak im kijenmej, innām koṃ naaj bōk men ko Anij ear kalliṃur kake. Nōṃba 2, ewi wāween an Anij naaj kọkkure ro renaaj kọkkure tempel eo? Nōṃba 1 ej ṃwijitḷọk er. Amen. Jisōs ear kakkōl ro ri kaḷoran bwe enaaj ṃwijitḷọk er ñe rejjab kalle. Jon 15 im 1 eoon ṃaan wōj. Ñan 6 eoon, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Jon 15, 1 ñan 6. Ej ba, ña ij wōjke eo eṃool, im Jema ej ri kallib. Ra otemjej ilo ña im rejjab kalle, ej juḷọk, im ra otemjej rej kalle, ej ṃwijiti, bwe ren erreo im en lōñḷọk aer kalle. Eṃōj karreoik koṃ kōn naan eo iar kōnono ñan koṃ. Koṃwin pād ilo ña, im inaaj pād ilo koṃ. Eḷaññe jabdewōt, ak eḷaññe koṃij jab pād ilo ña, koṃij jab maroñ kalle. Ejja āinwōt an juon ra jab maroñ kalle ñe ej pād ilo wōjke eo. 5 eoon, ña ij wōjke eo, im koṃij ra ko. Eo ej pād ilo ña, im ña ilo e, naaj ḷapḷọk an kalle, bwe koṃ ban kōṃṃan jabdewōt eḷaññe ij jab pād ilo koṃ. 6 āliktata, eo ej jab pād ilo ña, naaj joḷọk āinwōt juon ra, im enaaj aemedḷọk. Ra rot kein rej aini im juḷọk ṇa ilo kijeek im tili. Amen. Ewi wāween an Anij naaj kọkkure ro rej kọkkure tempel eo? Nōṃba 1 ej ṃwijitḷọk. Amen. Im Paul ej kwaḷọk ijin, naaj joḷọke im likūt ilo kijeek. Ebajeet kōnke ejjab kalle? Im Paul ej kakkōt ri Kristian rein bwe ñe reban tiljek, Anij enaaj joḷọk er. Jisōs ej kakōl ri Kristian ak kakkōt ri Kristian rein bwe enaaj ṃōkajḷọk kōn aer bwil im ṃōḷo. Ro rej kọkkure tempeḷ eo, Anij enaaj ṃwijitḷọk er. Ilo an bok kein kwaḷọk ijin bwe ñe ejjab kalle, naaj ṃwijitḷọk. Amen. Ro rej kọkkure tempeḷ eo an Anij, reban bōk jeraaṃṃan ko im Anij ear kōpooj ñan er. Amen. Ilo ta? Ilo an liaakḷọk er ñan eñtaan indeeo. Amen. Piter ej kōnono ñan ri kanaan waan rein. Im Jisōs ej barāinwōt kōnono ñan ro rej kōṃṃan men ko renana. Ear kōnono kōn ri kallib eo ej uwaan. Eñtaan indeeo ñan ro rejjab pokake gospel eo. Ro rej kọkkure tempeḷ eo an Anij, e make enaaj kọkkure er. Im ej kwaḷọk ilo 1 Tessalonika 7 jebta im 9 eoon. Ej juon men in jeraaṃṃan bwe jet tempeḷ an Anij. Amen. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ej kwe juon tempeḷ an Anij. Kōnke Jetōb an Anij ej jokwe ilo kwe. Im ej pād ilo mour eo aṃ. Ilo bar juon wāween, ejjeḷọk emaroñ in kọkkure tempeḷ eo an Anij ilo mour eo aṃ. Im ta kōṇaan eo an Anij? Bwe jen bōk eddoin tempeḷ in. Amen. Jen kōjparok tempeḷ in. Armej ro an Anij ilo raelepen rainin, jej aikuj in kōjparok tempeḷ in. Ijo Anij ej jokwe ie, im ejjab ba wōt ej jokwe wōt ie, ak Jetōb in ej pād ie. Jetōb eo an ej pād ie. Aelōñ eo an ejāmin jeṃḷọk. Aelōñ eo an eban eṃṃakūt. Ak ilo bar juon wāween, eḷapḷọk an kauwōtata im kaamijak ñe jenaaj kajjioñ kọkkure tempeḷ eo an Anij. Amen. Ej juon men eo me emaroñ in bōktok ñan kōjro mijak ñe kōjro ban kōjparok tempeḷ eo an Anij. Ej juon men eo me emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en kalimjek im attention ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane. Ej kōṃṃan bwe tempeḷ eo en pād ilo kōjparok eo an Anij. Amen. Ilo ad tōpar armej im katakin ko rowaan im wāween tōl ko rejjab jiṃwe. Amen. Im ilo men ko renaaj bōk jikier ñan ro rejjab tiljek im rejjab wōn ilo jerbal ko aer. Eḷap ad aikuj naan in kakkōl in an Paul ilo 1 Korint 7 jebta, jej lukkuun kōjparok tempeḷ eo an Anij. Amen. Jen lukkuun kōjparok tempeḷ eo an Anij. Ta point eo aō ijin? Bwe jen kōjparok tempeḷ eo an Anij. Amen. Ta point eo aō ijin? Bwe jen kōjparok ijo Anij ej jokwe ie. Im mour kwōjarjar. Ebajjeet, ej ba kōnke Jetōb eo an ej pād. Hibru 12 im 28, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Ilo bok in Hibru. 28 eoon. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Ej ba innām jen kaṃṃoolol bwe jenaaj bōk juon aelōñ eban eṃṃakūt ak ṃakūtkūt. Jen kaṃṃoolol im kabuñ ñan Anij ilo wāween eo enaaj buñbūruon kake kōn nōbar im mijak. Kōn ta? Kōn nōbar im mijak. Amen. Jen kaṃṃoolol Anij kōn juon aelōñ eo eban eṃṃakūt. Jen kaṃṃoolol im kabuñ ñan e. Ebajjeet, kōnke ej pād ijo ej pād ie. Luk 1 jebta im 33 eoon, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Elōñ wōt jejjo eoon kōjro naaj riiti. 1 jebta 33. Im juon ṃaanḷọk wōt im ba ijin, im enaaj irooj ioon ro bwijin Jekob indeeo, aelōñ eo an ejāmin jeṃḷọk. Amen. Aelōñ eo eban ṃakūtkūt. Ak ilo bar juon wāween, eḷap an kauwōtata im kaamijak ñe jenaaj kajjioñ kọkkure tempeḷ eo an Anij. Amen. Ilo ad tōpar armej im katakin er jān katak ko rowaan im tōl er bwe ren mour kwōjarjar im kōṃṃan bwe tempeḷ eo an Anij en jab eṃṃakūt jān er. Amen. Ilo men ko renaaj bōk jikier ñan ro rej tiljek im rej jab jowan ilo ta ko rej kōṃṃani. Amen. Matu 25 im 30 eoon, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. 25, 24 ñan 29. O, joḷọk bōd, 13, 40 ñan 42. 40 ñan 42. Āinwōt an mar ko ai ippān doon im bwil ilo kijeek, naaj wāween dein ilo iien eo āliktata. Nejin armej enaaj jilkinḷọk enjeḷ ro an, im renaaj ain jān aelōñ eo an ro otemjej raar kōṃṃan bwe armej ren jerọwiwi, kab ro otemjej rej kōṃṃan men ko renana. 42 eoon, im joḷọk er ilowaan kijeek, ijo renaaj jañ im matōrtōr ie. 43, āliktata, im ro doon Anij renaaj romaak āinwōt aḷ ilo allōñ eo an Jemeer. Ro ewōr lọjilñier ren ta? Ren roñjake. Amen. Jej aikuj in kōjparok tempeḷ eo an Anij. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, kwōj aikuj kōjparok tempeḷ eo an Anij. Jej aikuj kōjparok tempeḷ eo an Anij. Ej ijo Anij ej jokwe ie, ijo Anij ej pād ie. Amen. Im ta eo ej ba ijin, enaaj joḷọk er ilo kijeek ñe jenaaj kọkkure tempeḷ eo an Anij. Kwōmaroñ in kajjitōk rikaki ta meḷeḷe in aṃ ba ilo iien eo kōjro ej kọkkure tempeḷ eo an Anij, Anij ej kwi kōn ijo ej pād ie. Amen. Im āliktata ta eo Jisōs ej ba ñan kōj, kōṃṃan bwe tempeḷ eo an Anij en pād ilo kōjparok. Treat e tempeḷ eo an Anij āinwōt aṃ treat eok make. Amen. Ebajjeet ej ijo ej jokwe ie in. Ej ijo ej pād ie in. Ej ijo jikin in. Ak ñe kōjro ban kōjparok tempeḷ eo an Anij, Anij enaaj eṃṃakūt jān tempeḷ in. Amen. Anij enaaj eṃṃakūt, ebajjeet, kōnke jab ṃōṇōṇō kake. Ak ñe kōjro naaj kōjparoke, Anij enaaj continue pād ilo tempeḷ in. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Kōjparok tempeḷ in. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kōjparok tempeḷ eo an Anij ilo mour ko ad. Kōjro ej āinwōt juon ri kōjparok tempeḷ eo an Anij. Amen. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn elōñ iiō remootḷọk ilo ad kar jab meḷeḷe im jej jino ad ikkure kōn tempeḷ in. Ak kaṃṃoolol Anij bwe Anij ej pād ijo ej pād ie. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Kōjparok tempeḷ eo an Anij ilo mour ko ad. O Jisōs, koṃṃool. Kōṃṃan bwe tempeḷ in en kwōjarjar. Irooj, koṃṃool kōn naan in. Koṃṃool kōn kwōj karoñ kōm im kakeememej kōm kōn tempeḷ in. Im āinwōt jet ro rej ri kōjparok tempeḷ in, ña ij jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt bwe kōmin maroñ ri kōjparok tempeḷ in aṃ. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Jen nōbar ijo jej pād ie ilo ad kōṃṃan jeṃḷọkin. jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt bar kobatok im roñjake naan in. Im Irooj ej kōnono ilo būruōṃ. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Kwō maroñ in ba ñan e, rainin ej ñan kwe. Rainin ej raan in lọmọọr, ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok raelepen rainin. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Ak kwō jañin bōk Jisōs bwe en aṃ ri lọmọọr. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin. Im enaaj lead eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr juon. Ewōr juon. Wōnṃaantak. Jisōs. Hallelujah. Āliktata. Āliktata. Kwaar kobatok ilo rainin. Kwōkōṇaan kobatok ippān brother im sister in. Ikōṇaan bar joḷọk jidik iien im kōttar eok. Wōnṃaantak. Irooj ej kōnono ilo būruōṃ. Ña tōmak rainin ej iien kōṃṃan oktak. Jab kōtḷọk im continue kōtḷọk an ikkure eo itok im ikkure kake mour eo aṃ. Kwōj ke ṃōk in lo an ikkure kake? Kwōj ke ṃōk in lo an ikkure kōn relationship eo aṃ? Itok ñan Jisōs im kwōnaaj lo uwaak ilo relationship eo aṃ. Wōnṃaantak, kobatok ippān rein ijin. O Jisōs. Ekōṇaan bar joḷọk jidik iien. Ña ij jab ṃōkaj im bōk iien in. Ak ña ij kōttar eok. Wōnṃaantak. Ekōṇaan bar kobatok. O Jisōs. Kobatok ippān brother and sister. Wōnṃaantak, bōk aṃ peran. Wōnṃaantak, ij kōttar eok. Ña ikōṇaan bwe kwōn anōk naan in jar kein, brother im sister in barāinwōt im kōj aolep. Irooj Jisōs, ña ij itok ñan eok ilo raelepen rainin. Joḷọk aō bōd kōn aolep jerọwiwi ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin, kwōj aō Anij, kwōj aō Ri-lọmọọr. Itok ñan būruō im jokwe ilo būruō jān kiiō im iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool. Ña ij lewōj aolep rein raar jar jar in. Kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioer. Aolep ta ko renaaj iooni ilo wiik in, challenge ko renaaj iooni, bwe Anij kwōnaaj bōktok kōjparok, kajoor eḷaptata. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im kautiej e. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom ilo rainin. Ilo am naaj diwōjḷọk, kōjeraaṃṃan eo aṃ en bōk jikin. Lewōj kōm iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar ilọk iṃaan ilo am naaj jepelḷọk jān doon. Ña ij jar kōn naan in, Irooj Anij, bwe en seal ilo būruōm im kōmin maroñ kōjparok tempeḷ eo aṃ ilo mour kein am. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ jān dik ñan rūtto ilo am naaj jepelḷọk jān doon. Ṃae jọteen in, kōmij kobatok ippān doon im kautiej eok im nōbar eok kōn kōtḷọk im bōk utiej im aiboojoj. Ij lewōj armej rein bar juon alen bwe Anij kwōn continue kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Kajjitōk ippān brother im sister in, rej maroñ jeḷwaj im jouj jen celebrate ippān enjeḷ raṇ rej celebrate ilo rainin. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō. Hallelujah. Brother Margin, Deacon Margin, itok im jutak ippān brother eo, sister eo, bwe ren jab mijak. Hallelujah. Ej juon maroñ ke wōnṃaantak. Celebrate, Jesus, celebrate.